pachanakasarupï tukjaraktan aka jan utjäwinaksa. Kunaratkamatixa maynixa aka wasar tuqin irnaqin janiw jiwasan aka wawanakasarux churkañäniti sapxarakïnapï. Ukatpï jupaxa khaysa uka wasar tuqir sarasina, uñjir sarasinxa. Ukanxa uñjasin uka wasar tuqinxa, jupaxa ukampi turkakiptaspati. Khaysa wasar tuqisinxa, uka tuqin umax utjaspati. Jupa tuqixa taqikuna turkakipstaspa. Ukat jupax sartayna aka wasar tuqiru. Taqi tuqir uñjasinxa ukatpï jupaxa. Ukat aka jilïr p'iqixa sarakitaynapï, wali askipuni uka lugarax jiwasanakatak sasina. Jiwasanakaxa wali qullqi katuqañän sasina. Janiw jiwasan utjaniti mampis aka jan utjañax sapï sarakïna. Jupax yaqha kastpï parlarakïnxa sasina. Ukat jupaxa aka presidentex sikt'arakitayna juparu. Khayanxa wali junt'u ukha tuqinx sarak sasina. Ukanxa irnaqsnaw sapï sarakixa. Jiwasanakaxa uru ikiñani arumaw irnaqarakiñän sasina. Wali sumapï irnaqañax arumax urux sasina. Akanxa uka pachparakixaya. Ukata kunastixa junt'uki ukaxa ikiñani arumaw irnaqañäni sapï sarakitayna jupax. Ukat jupaxa uka tuqinxa, uka tuqina wali askipï aka irnaqäwinak lurañax sasina. Nayraqatpachaxa kuns muntan sasapï sarakina. Qala ch'allanak munaraktan sapï sarakixa. Uka wasar tuqinxa, qalasa, ch'allasa inapuni uka tuqin sasina. Inakiw uka tuqinxa aptañäni sasina. Ukatxa, uka wasar tuqinxa, janipuniw uka tuqinxa aguaceroxa purxatankit sasina. Jiwasax uka tuqinxa marpachapuniw irnaqaraksna sapï sarakixa uka tuqina. Ukata aka tuqir apansna walja qullqinaka sasina. Ukata jupaxa ak ist'asina wali k'uchikipï qhatasarakitayna. Kunats jupanakaxa uka tuqir sarpachäna irnaqiri uka wasar tuqiru. Aka nayranakapaxa yaqha kastpï uñtapxarakïna. Ministronakax uka tuqir sasinxa janiw irnaqañjamäkit sasina. Pero aka John jupasti ukapï amuyupaxa yaqha kastäna. Ukat jupaxa sarakïna aka tuqina. Kunjams jiwasaxa lursna uma tuqinxa sasina. Janiw umaxa utjkiti sasina. Akxa askicharaksnaw aka jan uma utjki ukanak sapï sarakïna. Uka tuqinxa, nasan umax utjkchipir ukatxa, uka taqpach aka qutan umax utjkixa, uk jiwasaxa umañ umaru tukuyañän sasina. Uka quta jak'aru jiwasaxa lurañäni, aka mä jach'a maquinanaka uskt'asina, ukat uka umañ umaxa mistxarakïn sasina. Ukat warminakat, aka cervezanakatxa, Jiwasaxa, ukxa pacharak askicharaksna sapi sarakïna. Uka taqpacha, uka irnaqäwinak jupanakaxa, taqpacha Corea markar apasinxapxani sasina. Ukatpi, uka tuqirux aka irnaqäwinakaxa mantaraki. Aka quta jak'arupi uskupxarakïna aka planta desaladora de agua de mar, sas, ukham sutini uskt'apxarakïna. Ukat uka tuqitxa, walja uma mantasinxa, ukanxa umaxa, umaru tukxarakïna. Ukata aka ciudad, uka jach'a markaru umaxa purxarakïna. Ukatxa, wali jach'a autot juk'amp jach'api aka cementot lurt'atarakïnapi ukatxa. Wali jach'apuniw uskurakïna uka tuqina. Ukat aka uraqinxa, ukaxa, wali jach'a. Ukhama luraschi ukatxa. Ukata, uka kasta irnaqäwimpi, walja, walja qullqinakxa katuqapxarakïna. Kunatsa ukhama jupanakax nayrar sartapxpacha. Aka amuy khititixa, akham amuyt'aniki uka tuqipi ukhama sartapxarakïna. Uka Arabia Saudita jupanakaxa, akxa coreanonakarakipi lurarakïnxa. Aka quta taypinxa, mä jach'a. Uka pachparakipi, jupanakanxa wali jach'a utsa lurt'apxarakïna. Wali jach'a utanak uka pachparakipi lurapxaraki. Akax 290 ukha pisunirakipi utjaraki. Aka edificio Corearakipi lurt'arakïna. Ukatxa, walja jaqinarakipi Corea markaruxa jisk'aptayapxaraki. Khitinakansa jupanakaxa, uka ministronakapi ukhama. Jupanakax sapxarakipi, janiw jupax uka tuqinx luraskaspat sasina. Janiw uka tuqinxa irnaqañjamäkit sasina. Janiw warmis umañas utkarakit sapï sapxarakïna. Janipuniw utkänti, janiw puedeskiti sasina. Ña qhipanakaxa ukham amuyunipxipï. Aka challwanakaxa koi satarakipï. Ukat aka, akhama jisk'a batitaru uywasa aka challwanakaxa jisk'akipï jilarakixa. Uka pachpa challwaxa, juk'ampi jach'apacharu, aka 25 centímetros ukharakipï jilarakixa. Uka pachpa challwaxa, aka jach'a jawiranakar uywsnakanxa, 1 metro 25 ukha centímetronarakipï jilarakixa. Kunjama kawkhantix uywataki aka challwaxa ukarjamapï jilarakixa. Yaqhipanakaxa utjarakinapï aka Corearuxa jit'ayapxarakixa. Aka Bolivia markana jupanakaxa, qhiparu uñjatapxi jupanakaxa. Yaqhipanakax sapxarakipï aka iglesias uka pachparakipï. Khitinakas jupanakaxa. Jupanakax amuyapxipï janiw puedeskit sasina. Aka ministronakaxa Corea tuqin janiw puediskit sapï sapxarakix. Umas utkit sasina, ni warmisa umañas utkiti sasina. Janiw utkit sasina. Yaqhipa jaqinakaxa amuyapxarakipï, jupa pachpa amuyuparu iyawsapxi jupanaka. Mä kusak jumanakaru sañ munapxaraksma. Aka Bolivia markanxa, jumanaka mä aruk jumanakan parlt'asiñ munta sasina. Nayaxa, aka mä aru, aka aru jumanakaru apsxañ munapxsma. Jumanakaxa, janiw puedeskiti uka apsxañanakamapï chuymanakamata. Uka amuyuxa janiw utkit sasinxa, janiw. Ukata jan walina, jan walt'äwinakax utjaraki chuymanakamana. Uka pensamientoxa supayapï uskuntapxaraktam. Ukat jichha arumanxa, aka amuyunakama jumanakan janiw puedeskiti siski ukaxa, apsxapxam. Q'alat jumanakax apsxapta. Jumanak taypin khitinakas janiw puedeskiti jupanakaxa ampar aptapxam. Nayax q'al uka, janiw puedeskiti ukanak. Jumanakax altur amparanakam aytapxam, khitinakatixa q'al apsxapta jumanakaxa. Ukatxa, jiwasaxa, maysaru turkipsuñan amuyunakasa. Uka pachpa, aka Sunsuyun jupa amuyupaxa, jupaxa, wakisiw sasiski ukharu sartañanakapï. Janiw umaxa utjkiti, uka pachparaki uka umsa tukuyañani umañ uta. Taqikunaw lurasini sasina. Nanayja sapa mayn jumanakax arst'apxam. Jumanakax sapxasmati. Bolivia markax janiti luraskaspa. Lurasispaw sasina. Jumanakax wali jach'at arsuñanakamapï. Mayampi, wasitampi, jumanakampi arst'añ munapxsma. Khitinakatix aka Corea markaru qhiparu jit'ayañ munapxi jupanakaxa. Jupanakaxa, amuyunakapaxa, kunansa, janiw puedeskiti sas uka amuyupï utjarakïna. Tatituxa mä ch'ampi churakixa aka uraqiruxa, aka uka pachparaki aka taqiru, jumanakarus uka pachparakipï churaptam. Inasa Tatituxa wali kunaymana amuyäwinak churasipkistama. Khitinakatixa uka aka uraqinxa, aka uraqin jikxatasipta jupanakaxa. Khitinakatixa Corea markan jumanakanxa, uka pachpa amuyunakaparu jist'antatapï jikxatasipxaraki. Jumanakatixa Corea marka ukhama markaru aptapxaspapa ukkhaxa. Anchhitkamaxa janipï khitisa phuqaskarakispati uka tuqina. Janipï ukasapa amuyunakaki utjkänti uka tuqina. Yaqhipa jaqinakaxa amuyapxarakinapï, wali suma amuyunakapax utjarakinapï. Uka tuqinxa, taqpach markanakan uka Corea markanxa ratukipï sartapxaraki. Aka markanxa mä milagro lurkaspa ukhama. Bolivia markanxa petroleonakamax utjixaya, qurix utjaraki, gas ukas utjaraki, cocax uka pachpa churaki, qullqis utjaraki, kunaymana yänakapi utjarakixa walja yänaka. Kunaymana yänakxa akanxa nayrarux sartaspati. Inasa kunayman yänakax utjixa. Jan jumanakaxa p'iqimax amuyikchi sumxa. Ukaxa. Ukata janis kuntakis sirkaspa uka materialanakax ukhamapi. Aka Bolivia markanxa, akan utjipi, p'iqinakapapi turkakipstañanakapa. Coreax janiw kunas utjkänti, janipuniw kunas utjkänti. Ukhan ukaxa q'ala tukjatapi jikxatasirakina. Aka amuyu tuqixa, ukatpi Corea markax mä milagro luraskaspas ukhama. Jumanakatpi dependerakix kunjam amuyunakas ukarjamañapapi. Jichhürux kuns, jichhüruxa kuns manq'ax ukax janiw importantekiti. Kunjam amuyunïtsnax ukapi wali importantex nayraqatpacha. Jichhüruxa, jiwasaxa apayxañäniw, apawachxañäniw uka amuya. Jichha arumanxa jiwasaxa aka amuy apawachxarakiñäni. Ukat jiwasaxa aka amuyunakas maysar apawacharakiñäni. Taqpach jilanaka jumanakax arsupxarakim. Mayampik jumanakampi sarakiñäni. Taqikunaw lurasini. Taqikunaw lurasini. Khaysa qhipaxana janiw kuns arskiti. Kuns jupanakatak lura. Yaqhipan aka jiwasa markasanxa. Uka pachparakipi iglesianakaruxa qhiparu kirstayapxaraki. Uka pachparakiw utanak utasan taypinsa. Ukham khitisa, khititix janiw puediskit siski ukaxa. Uka phisqa qinakti cárcel tuqir apantayani, ukat wasitampi sapxam jumanakaru. Ukat jumanakax jach'at arsuyanakamax. Taqpach ch'amanakamax jumanax aka Bolivia markatxa, ukat jumanakaxa aka Bolivia markax turkakipstapxasma yaqharu. Kunatix jiwasaxa akhama jan utjañan yurtan ukax janiw juchäkiti. Ukham jan utjawin jiwtan ukapi mä juchax taqpach jiwasanakataki. Ukat jumanakaxa uka jan utjawin jaktsasinxa ukanakax janiw wawanakamar jaytapkarakitati. Ukat jiwasanakax taqpach ch'amampi jakaraktan. Ukat jumanakax saptam. Ukat jumanakax chuymanakamax maysaru turkakipstañanakapa. Wali jach'at jumanakax arsupxäta. Wakicht'asiptati. Akaw jakiw jupanakax arsupxani. Lurasiniw sasina. Wakisiwa. Ichaxa aksaraki. Uka pachparakiw aksan sasipkaraki. Ukat aka chunchun jupaxa sarakipï, janiw luraskaspat sasina. Ukat jupaxa, uka jan suyt'äwix utjkix ukanar juparuxa saykatarakïna. Ukat uka tuqinxa. Ukat jupaxa jikxatarakïna aka tuqin. Tatitu jiwasaruxa, aka uraqi turkikipsañatak churarakstu. Ukatxa kunawstixa, maqixa, mä jan walirput ña jiwamp jikiski ukhaxa. Ukat ukana mistsuñatakixa kuna ch'amsa jupaxa jikxataraki. Ukat Tatituxa aka chun juparuxa churarakïna. Uka pachparak jumanakarus churapxaraktam. Ukat jumanakaxa aka taqiyanak churapxaraktam. Uka ch'amaxa, jiwasanakarux kunaratus ukax irnaqaspa. Ukat jumanakaxa, taqpach jumanakaxa ukhama, janiw kunas luraskaspa, kunawstixa, jani jumanakaxa aka luraskaspati sasapta ukhaxa. Ukhama, uka ratupi jumanakaxa chuymanakamanxa, uka ch'ama Tatitut katuqapkta ukapi mistsuñapax jumanakatxa. Chiqpachansa Tatituxa churstu taqi yanak churarakstu. Kunasa jiwasan jakäwisa Tatit nayraqatana ukaxa. Corea markaxa janipi, janiw mä jisk'a cafeas achkiti. Cafea marka, Bolivia markanxa walja cafeapi achurakix. Corea markanxa janipuniw mä jisk'a achus utjkiti. Ukatxa aka Corea markax walj jupax apayaraki aka cafeanaka. Jan jumaki yatipta jumanakax suma. Corea markax janipi kunasa achkitix cafeat. Ukat jupaxa kimsir lugaran jupanak Corea markaxa apayaraki aka cafeanaka. Ukat jupanakaxa kunaymana sapa jaqipi munarakix kunayman saboranaka aka cafeana, cafea uñt'añataki. Asiaticonakax yaqha kasta, europeonakax uka pachparaki yaqha thuksa munapxi. Ukat jupanakax ukhama, ukat lurapxaraki. Ukat taqi muntpacharupi cafeanakax apayasipkaraki. Inas jan café achkchiti Corea markanxa ukat jupanakaxa. Bolivia markanxa petróleo uka pachpax utjarakixa. Corea markanxa uka pachparakiw utji. Ukata nayrïri aka exportación uka tuqitxa jupanakaxa apayapxarakipi. Janiw mä petróleosa utjarakiti uka tuqina. Jiwasanakaxa ukat kaysa Corea markanpi suma akist'asxarakixa, ukata muntpacharu aka petróleonakax apapxaraki. Aka Bolivia markanxa walja petróleonakax utjixa, janipi utjkitixa mä técnico. Ukatpi, ukat Corea markanxa kunaymana yanaka utjirix utjaraki. Ukat jumanakax mä autor makatasina, ukata, uka tuqin automax jiwq'ixay mistxixa. Ukat uka umuxa wali phirpi thuksarakix. Kunats ukax paspacha. Ukata, uka gasolina jan mä jan wal gasolina utjki ukata. Corea markan janipi ukhamäkarakitix. Kunata wali suma gasolinanak lurinakapï utjarakixa khaysa Corea markan. Ukat wali aski gasolina, ukat ukhama gasolina apnaqasin janipi kunasa jan walt'karakitix. Ukat ukapachparakipï. Aka nayra pachpaxa Europa markarakipï lurarakitayna. Ukatxa jichhürunakaxa Corea markapi akham jach'a botenakax lurapxaraki. Kunjam wali aski, ukapachpapi aka internet tuqixa apnaqapxaraki. Aka Samsung tuqixa. Jumanakaxa aka Samsung Galaxy apnaqapxaraktati. Nayaxa ukapachparakipï aka S22 ukhaxarakipï. Ukat aka ichha marapï akax misturakixa. Ichhapï misturakixa aka celularanakax. Maranx kuna modelos mistxarakinixa. Ukata, ukapachparakipï maranxa, ukapachpa celularakti apnaqaskaspa. Ukata sapa kutipï sapa urunjam jupanakaxa lurapxaraki. Aka Samsung uka empresaxa sapa urunjamapï sapa machaq irnaqt'äwi uñist'ayapxaraki. Ukat uka tuqinxa sapa marapï uka tuqinxa, ukatxa, uka Samsung uka tuqinxa, kunjamtixa aka, kunjamsa maynixa amuyupa maysaru turkakiptaspa uka yaticharaki. Kunjamtixa irnaqawinakapa aka irnaqirinakaparuxa amuyunakap maysar turkakipstaraki. Ukatpï jupana walja 50 ukha juk'ampis irnaqapxaraki uka tuqina. Aka ministro de Corea jupasa, jumanakasa, jumanakaruxa mä ch'ama churapxaraktam aka uraqi turkakipsiñataki. Aka iyawsaw tuq jakañanxa, Tatitu mä ch'ama churitu sasinu. Aka San Mateo libro thaqt'asipxam. Jumanakaruxa taqi kusta yanak jumanakaxa lurapxarakisma. Churarakismaw juman reinopan llavinakapsa, kuntix jumaxa akapachan chinkatkatax ukxa alaxpachan chinkatatarakiniwa. Kuntix jumax akapachan jararkata ukaxa alaxpachan jararatarakiniw sasa. Filipenses ukapachparaki jumanakax thaqt'asipxam. Taqpach mayaki ullart'apxañäni, wali ch'amampi. Nayax taqwa jilarkir katuqtxa Epafroditonakampi apayanakaxa sasina. Taqi yänakaw puedesiraki. Uka janiw puedeskiti, ukaxa supayapi jumana chuymanakamaru uskupxaraktam. Jumanakax lurapxasmata, janich lurapkasma. Ukat jumanakaxa alaxpacha mantapxasma, janich mantapkasma. Jumanakax mantapxasmapï. Supayax janiw puedkit sapï sapxaraktam. Jumax janiw alaxpacha mantañ puedkasina, jumax juch lurtasina. Kunjam sumax mantasma sasina. Ukat supayaxa jumanakaruxa infiernorupi apapxaraktam, ukata tukkapxaraktam. Pero Jesucristoxa kamsasixa, inas jumanakaxa kunaymana jan walt'äwinaks lurapxsta. Janiw ukhamakiti, Jesucristox taqpach juchanaka jumanakankir apasxi. Jesucriston wilapaxa taqpach jumanakan juchanakam. Taqpach juman juchanakam apasxi. Jesucriston wilapa taqpacha. Q'alpuniw jumanakaru q'umachxaptam. Jiwasax janiw juchanïktanti. Jesucriston wilapaw q'ala aski jaqiru tukuyxarakstu. Supayaw jumanakar sapxtam, jumanakax juchararaptaw sasina. Jumax juch lurta sasina. Jumax juchararataw sasina. Uka supayaxa jumanakarux jucharar luraptam. Ukhama jumanakaxa infiernoru apasipktam. Mä juchararaxa infiernoru sari. Justo jaqix alaxpacharu sariraki. Jesucristoxa jumanakaruxa aski jaqi tukuyxaptam. Pero supayax jumanakax sapxtam, juchararataw sasina ukata infierno, janiw jumanakaxa engañat sarnaqañanakamakiti. Ukat iglesiar sapüru ukan nayaru qhispiyxita sasina ruwasisipkta. Kunastix jumanakaxa sasipkta na juchararätwa sasinxa, infiernoru sarasipkarakta. Supayaxa jumanakaru sasipktam, jumaxa llaki llakt'at sarnaqapxam sasina. Jesucristoxa sipi taqpach juman juchanakama apasxi Jesucristo. Uka Romanos 3 jaljan uka tuqinxa saskarakipï. Uka tuqinxa saskarakipï. Ukatsti taqin jucha lurapxatapat laykusti Diosampixa janiw katuqatäpkaniti sapï sarakix. Taqpach jaqinakaw juch lurapxi sasapï sarakix, ukat jumanaka. Ukhampi aka arunakapanxa parlaskarakix. Ukata, aka 14 t'aqanxa sarakipï. Khitis jumanakan ullart'añ munapta. Jutam akharu sasina. Mist'anim aka nayraqataru ukat jumax ullart'at sasina. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucriston tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu sipi. 23 uka t'aqanxa sipi jumanakaxa juchararapta taqpachan sasina. Ukat aka 24 t'aqanxa sarakipï. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapa ina ch'usatakwa katuqxistu, Jesucriston tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Aka jumanakaxa. Ukatpï supayax jumanakaruxa juchani tukuyapxaraktam. Ukat Jesucristox jumanakaruxa aski jaqixañanakam munaraki. Supayaxa jumanakaruxa sapxarakitam infierno tuqir sañanakaman. Pero Jesucristox jumanakaxa alaxpacharu mantañanakama. Aka janiw khitis amuykaspat jan ukasti supayaw uka amuyxa churapxaraktam. Kunas chuymanakaman utji uk janiw jumanakama yatipkaraktati. Lurasispat janich luraskaspax. Bolivia markaxa, Boliviax ukatxa, ukanx lurasipunispa Bolivia markanxa. Jumanakaxa alaxpacharut mantapxäta infiernoruch. Jumanakaxa alaxpacharu mantapxäta. Ukat jumanakaxa qhispiyañ katuqapxtat janich. Supayaxa saptampi janiw jumax qhispiyataktat sasina. Jesucristona wilapaw jiwasaru qhispiyxarakstu. Uka iyawsa tuq jakañaxa, Tatitu irnaqaspa taqi kuns jiwasanaka. Jumanakaxa ukarupi iyawsañanakama, uka pachparaki katuqañanakamaraki. Ukhamapan. Taqi kunanak nax Jesucristo tuqixa luriristxa sasina. Uka ch'ama Jesucristo jumanakaru churxapxaraktam. Uka pachparakiw alaxpacha churapxaraktam. Jiwasan juchanakas uka pachparakiw q'umasxarakstu. Uka pachparakiw k'uchisins churarakstu. Kunayman yanaks uka pachparakiw churarakstu. Kun sumanakar jan churapktam. Tatitux uka pachpapi sarakix taqi yanak jumanakar churaptam sasin. Kunat sumanakax sapta, kunat jan churit sasina. Kunat parlapta janiw nax utjkitut sasina. Kunat sumax sistam qhispiyañ janiw katuqt sasina. Kunat sista naxa, kunat sumax parlta janiw alaxpachar mantkirit sasina. Supayaw ukhama arxaytam. Ukat jichhärumanxa janiw khitisa aka infierno tuqirux sarkaspati. Kunatsa, aka 2000 maranak pasxi ukhapi Jesucristoxa cruz tuqin ch'akkatata jiwasan juchanakasa pasxaraki. Jesucristo tuqiw jiwasax mantxaraksna alaxpach markaru. Aka iyawsa tuq jakañax ukaxa, Tatitu taqi yanaka churarakstu aka uraqina. Aka chunchuyan jupaxa, wali ch'amarupi jupaxa saykataraki ukatwa, jupax nayraru mistsuraki. Kunasutixa mä jan walt'äwi mantkixa, khititix jiwampi jikiski, jupapi uñjarakispaxa, kunjam ch'amanisa ukhama. Kunat sumax ukham jakta, janiw nax puedkirit sasina. Kunat, kunjam nax jakta ukham jisispa. Tatitu nayar ukhama ch'ama churitu taqi yanaks luriristu sasina. Kunat nax amuytha, janiw juchararät sasina. Kunat nax amuytha, janiw nax qhispiyañ katuqt sasina. Nayax janiw alaxpachar mantkirit sasin saprasarakta. Supayaw ukham jumanakaru arxayaptam. Chiqpachansa, Jiwasanakpachax janiw khitis alax infierno tuqirux sarkaniti. Jichhaxa, jumanakaxa, sañanakamakiw. Jichha arumaxa, jumanakax apsxapxam uka amuyunakamxa, chuymaxanxa, ukat utanakamaru kutxapxarakïta. Jumanakax puedipxasmat janicha. Bolivia markaxa taqikunaw lurasini. Iglesiasas ukapachparaki. Jichhaxa khitinakatix aski jaqinakaxapta, janiw maynis nayax juchanïxti. Khititix jan juchanixi ampar aytapxam. Nayax alaxpacharu mantxirista sasina. Nax qhispiyañ katuqtwa sasina. Janiraw nax qhispiyañ katuqkti, jumanakarak aptapxam jichhax amparanakama. Jichhax juchararasktwa sasina. Khitinakatix juchararapkta jumanakax. Ukapi yuspagaraña. Jumanakax ukham iyawsañanakamawa. Janiw mampis jumanakaxa supayampi amnaqatäxañanakamati. Supayaxa jumanakarux apapxätamwa, ch'amaka manqhiru apapxätam. Jichhürut khuysuruxa jiwasanakaxa lurañasawa. Bolivia markasa ukapachparakiw taqikunas lurasirakini. Ukhamapan. Akhakamaw parlt'astan tukt'ayxañäni. Jichhax Tatitururak makhatañäni. Alaxpachankiri qullan suma Diosawki yuspagaranipxsmaw. Tatitu aka Jesucristo churarakstu chuymanakasaru. Taqikunaxa Tatitun ch'amapampix puedar luraraktha sasina. Ukapachparakipï, jichhakama ukhama jan wali amuyani jakapxarakiyäta. Ukat jichhax nanakaxa uka jan amuy apsusina jichhaxa. Ukat jichhaxa jakxapxarakista, qhispiyañ katuqxapxarakta. Jichhaxa aski jaqinakaxapxaraktan. Ukat alaxpacharu mantxapxirista. Aka Bolivia markanx taqikunaw lurasirakini. Chiqpachansa, akham ch'amani ukat jumanakaxa turkakipstawa aka Bolivia marka uñjapxarakita. Jiwasanakaw turkakipstañäni aka Bolivia markaru. Aka Bolivia markax ukapachparaki. Ukat jiwasanakaxa ukhama khitinakatix chuymanakamäna jani lurañ puyripki jupanakarusa. Ukham Tatitu yuspagaranipxsma aka Bolivia markaru yuspagarsma. Ukham mayt'asipxta Tatitu yuqaman sutipxaru ukhamapan. Yuspagara akhakama parlt'astan. Y a su nombre, iglesia. Y a su gloria. Aplaudimos a nuestro Dios. Todos los bendecidos, aplaudimos a nuestro Dios. Gracias, Señor. Gracias, Señor. ¿Cuántos somos bendecidos? Levanten la mano. A ver, nos han enseñado a levantar la mano, ¿verdad? También hemos aprendido a eliminar la mediocridad.